Lawm ding ei nei deu ranin ka hriet a, Imphal hi. Ei hamṭha a, ei inthuruolna a ṭha. Chun ruoi ṭhe khawm kha awlsam ei ti a. Thlarauva ruoi ei pastor hai le ei ṭhuoituhai mi ṭhe pek zing chau ni lovin, kohranhai chu inhmukhawmna ei nei a, umkhawm ei nei a, fellowship ngei ei ni a. A thingpui chau ni lovin ruoi ṭhe khawm hi ei nei lel khawm an ka hriet naw a, ei tik a tlai niin ka hriet a, Pathien zarin. Kan han ruoi khawm ei ṭhe ngun khawp el a, Imphal-a um ve dan um sien a, um ve a chang chun kan hawk hlak a. Amiruokchu tu le tu a chun a rem naw nia. Ko khawm ni sien la. Lawm ding ṭhalai le KNP-in ropui deuin in hawn a. Chun chun local khawma lawm deuin an lawmpui cheu a. Chuongchun hi lai hmuna ruoi ṭhe program in nei thei kha Pathien nau ni seng seng, Isu hung nghak seng seng ei va hamṭha de. In hamṭhatna kha ka lawmpui tak zet cheu a nih. Nuom hun huna du du ang inchawk theina hmuna ei um bik khawm hi ei vangnei a, ei hamṭha bek bek a nih. Ei vangnei naw nakie le lo theinghil pal ei ta, lo hriet thiem naw pal ei ti tiin lau um leiin, tlangramhai chu ei hmusitna ni lovin pawisa thingrem sip nei inla khawm, sa vawisun chu ka va chak de ti inla khawm inchawk ding um naw. Lungthulien-a khan kum thum ka um hman a, voi li mani char sa kan chawkin ka hriet a. Vawk an that ve khawma eini hai pachin ta ding lem chun ei zuk chang ruol an naw a, a intlar put a. Khang khan them an chu a, a ṭhenin an lo thupa inruk tum ni lovin, lo la pal an tih, midangin lo la pal an tih tiin la khan an lo chawi fur a. Chuong chu i tlangrama pawisa nei hai khawma nuom hun huna thil hei lawm ding le insak zawng khuol ṭha an nei chang khawma fakpui ding an nei zawnga an hmu naw chang tam tak a tam lem a um dai laiin eini hi lawm a um a nih. Chuongchun ei chengna in a zir a. Chun thlarau khawm Pathien lunginsietna zarin Imphal hi inthuruol tak el kohran, Krista kohran ni awm taka in um pei hi lawm um ka ti a. Nangni laia cheng a nawi a, lawm um a. Zawngsak a um viu la, nakie ta ei upa'n a hril ang khan, biel bik nei lo ei ni leiin, ei thaw hlawk em lei ni lovin, ei sin a ni ve tlat leiin, hmun dang danga program um naw thei naw a. Pathienin rem a ti ni chun tu khawm hin November thla hi eini hmarsak a ning a ta. December-a Sinthang Pastorate kha hril rikin a um a. Ei hriet angin anni khu tirko ang zawng an tam a. Amiruokchu kut hmang thei an um naw tin la um chun um a chu pakhat ta dingin EAC-a chun a unit tamna tak an ni leiin kar bik an kar thei a, lampui hai lo harsa leiin nuom hun huna sep le sang le thil dang dang thaw zung zung thei pastor ta ding khawm an naw a. Khawl an ni bik naw leiin chang chang le harsatna tuok chang an lo nei ve thei leiin ang khan Pathien rem a ti ni chun Christmas hma po program dang tak iemani kem amani a um an naw chun December thla hin Sinthang Pastorate-a program um dinga ngai a nih a. Inko khawm ni sien la, Pathienin mi veng a ta, chungtieng la ni lovin hi khawvela ngei khawm hin Pathienin pak tlanga, Pathien le inpawl dinga taksa put ngeia Pathienin a mi la ṭhuoi khawm nawk hun um a ti ti kha beisei ta. Zan hmasa kan chang cheu khan hrietna tlawm thlarau mi ni lo ta ding chun biel ei fangpui ding sermon Pathien thu kha a vang nuom ang reng khawp el a. Dap fawm tak meu le inmai fawm tak meuva thaw a ṭul chang um naw thei naw a. Pathienin kohranhai a hmangai em leiin kei tieng panga pek tlak, Pathienin a pek tlak ni naw inla khawm, Pathienin kohranhai hmangai emna zara unit tin mamaw le ṭulhai Pathienin kei misuol fe thlenga a thuhai a pek pei theina dinga a bul ṭanna ei ni bawk, unit ei ni bawk le ei renga ei rawngbawlna ei ching ruol ruolin ching nawk zuol ei ta, inṭawngṭaipui ei ta, sermon ni ngei ta, Pathienin iengkim a nei sa ni ti hretuoi ni kha. Chuleiin chun kohran hi hma tieng peia dingin hmalakna ding tam tak in nei a, a biela ei thaw ding, assembly pumpuia ei thaw ding, chuongchun eini ṭhang lova Pathienin a thaw nuom lo tam tak a um a, ei thaw zing ta laiin, Hi lai unit bik ta ding khawma sin tam tak lai hin ei hmu a, ei thaw ta, ei sawl ta a. Amiruokchu hmabaka thaw ding tam tak a la insawp ur a nih. Chu chu thaw dinga kohranhaiin theitawp suoa lungril ngaituonahai a thara hmala a ṭhang inlak vat vat ri le hmel ei hmu cheu hin thafan a umin ka hriet a, lawm um a. Ei muongpui in ni ang hrima Pathien zara taksa le thlarauva muongpui um taka Imphal kohran ei um pei hi lawm um ka ti a. Chuongchun mi popo entawn le mi popo mitfukna ei ni ang hrima Pathien mitfukna ni ti theinghil lova, inthuruol taka harsatna khawm Krista en zinga pal thleng pei dingin le thlarau le taksa malsawmna tam tak dawng pei dingin kohranhai ditsakna ka inhlan ve cheu ni raw se. Le zan hmasa khan a na chu ti kha ram tin pet lawrin a na chu ṭha lo dam, a na chu ṭha ang reng dam kha ei hril a, vawizan chun kha kha le inmatin ama hlak an hnuoisie a ti kha thupuia nei inla ka nuom a nih. Ṭhen chu ei hmu suok am a ni khawm ka hriet ta naw a. Ṭhenkhathai zau zau a ṭul ding a nih, ei hmu suok an chun iengtin tin am ka hung thaw ding ka hriet naw a. Ieng po khawm ni sien la, inhmu an kha ta, tukum lem chu ka hung phutna a ni a, nikum December khan Imphal hi ka hung a, unit dang lem chu pahni pathum bak ka sir hman naw a, Christmas le a hung inang ching tak lei khan biel fang program kha ka suo hman naw a. Chu kum khat veng vong lai hmuna hun ei hmang tlang tak naw lei hin mi anga thuhril thiem le hril ding hau ni lem inla chu vawizan hin darkar khat mi keng awm naw de ti hiel khawpin ka ngaituona chu Pathien thu ram tin a lut ve a, lawm um khawm ka ti ruol ruolin vawizan huna hun a sei le a tawia ei lungril ni nghat naw ngei ta. Khang khan Pathien thu nakie ta ei upa ni fiel ang khan iengtin am ke tieng panga iem a na ka hlawkpui ding tia lungril ṭawngṭaina le in mi ṭawngṭaipui malama mani inhlan zinga Pathien thu ngai dingin Pathien hmingin a infiel ni sien la. Chanchin Ṭha Luka bung 19 thu a dang tiem ding tam tak um sien la khawm, Luka bung 19, Isu le Zakai chungchang kha vawizan hin kha taka a ziek po po ei tiemna sunga mi kha hril zo hman naw inla khawm, poimaw le ṭul ka ti zuol deu deu ringtu nuna ding khawm ni sien la, vawizan hin ei suklang inla ei nuom a nih. Chanchin Ṭha Luka bung 19 chang 1-a inthoka chang 10 chenin Pathien thu tiemin ngaithla ngei ei tih. Chun Isu Jeriko khuoa a lut a, a fe thleng ding a na. Chun ngai ta, mi pakhat a hming Zakai um a, ama chu siedawl hotu a na, a hausa hle a. Chun Isu chu mi ieng ang am a nih hmu a tum a, mipui leiin a hmu thei naw a, ama hlak an hnuoisie a, ei thupui ding a nih. Ama hlak an hnuoisie a. Chuongchun a tlan khal a, en dingin theichang lera a lawn a, chu lampui chu a hung hraw ding a ni leiin. Chun Isu chu chu hmun a tlung chun a tang a kuomah, Zakai, hung ṭum vak rawh, vawisun hi inah ka tlung ding a nih, a ta. Chun inhmaw takin a ṭum a, hlim takin ama chu an tlungtir ta a. Chun chu chu an hmu phing le an rengin misuol kuoma tlung dingin a lut ta saw an ti a, an chir a. Chun Zakai chu ngir a, Lalpa kuoma chun, Ngai ta, Lalpa, ka sum zat ve pasiehai kuoma peng ka ta. Chun tu chunga khawm thil iengkhawm lo hlep ru ka ni chun a let lien thung naw ka tih, a ta. Chun Isun Zakai chung thu a hril a, Vawisun hi ina hin sandamna hung tlung ta, ama khawm Abraham naupa a ni si a. Bohmanghai zawnga sandam dingin mihriem naupa hung a ni hrim a nih, a ta. Pathienin a thu tak ei tiem ei chan senga dingin a thar takin mal mi sawm pek raw se. Chanchin inlar tak el, ei ngaithlak zing zing le ei hriet zing zing a nih. Chanchin Ṭha bu lia hin Luka chauin hi chanchin hi a record a nih ti khawm kha ei hriet a nih a. Luka hin lo ziek naw sien la chu vawizan hin sermon ding khawp ei nei dan ei thei a. Inchuk ding poimaw tak tak hril kim zoin hril si thiem naw inla khawm hril nuom ka nei a. A hmasa taka ka hril nuom chu Isu chu mi ieng ang am a nih hmu a tum a ti hi a nih. September thla tawp lai khan, October kan inzin hma deu khan, Khaw pakhata home crusade nei dingin an hung fiel a. Hun remchang zawng ei ta tiin program dar 10-a dingin anni ina ni lovin an upa ina kan siem ta. Dar 10 charin ka tlung a. A pa hung lang hmasa taka a nu hung lang thei naw a. An sungkuoa home crusade neipui dinga an mi ti chu. Nauhai pahni kha tulai deu el an ni ve a. Kan nghak, kan nghak a, 12 le chen, a chanve chen kan nghak a. Kei thaw ding dang ka nei tho le tuta vela ding chun a rem naw ning a tih. Hun remchang zawng ei tih kan ti a, pa khan ngen tak tein a mi ngen a, zing dar 6-a nung nang hman la. Kei tho fawm ei ta. Chutaka chun counselling ei neipui ding a nih aw, pastor pa, a ti a. Chuong nana chu thaw thei nei naw la khawm tiin. Dar 6-a, dar 6 inri hma deuin an in ka lut a, an nupui nu chau a lo la tho a. An kei thawm fawm chuk chuk a. Chuongchun phak lel lawlin an hung tho a, kan inpawl ta, iemani chen kan ho lem hnuin. A mi dawn hmasa tak chu hi a nih. Pastor pa, Paradis ei ti hi a um a. Chu Paradis-a chun hremhmuna fe dinghai khawm, vanrama fe dinghai khawm an chawl lawkna vawng a na ti chu. Tu le tua hin lo piengthar naw inla khawm, Paradis-a ka thi pha pha le hremhmuna ka fe hmain ka chawl ding tho tho a na, chutaka chun nun simna hun an la hawng ding a na. Chuleiin chun ka thla phang a rak le ti chu. Isu chu va mamaw naw lawm lawm. A ni naw zie, ring dan indik lo a ni zie le Bible-a chu chang chu khawlai khawm an ziek naw ni, i hriet suol a nih. I Setanin thlamuongna indik loa a hlemna mei mei chen awi ta ngai naw rawh tiin ṭawngṭaina le kan hril nawk a, iemani chen chun a awi ta naw a. Ana chu maw pastor pa, kei chu number 4 ka hmu hmu, number 4 khawm ni sien la, zu khawm ni sien la, drugs ti tum tum a tablet hai khawm ka thaw vawng a na, iengkhawm el hi inhawi ka ti vawng a. Ka piengthar ni chun chuonghai chu ka thaw thei naw ding a na. Chuleiin chun a thi khawm ka lan ring bawk naw a, 2019 December ni 31 chen ni chu ka nuom tawkin khawvel par lei tlan ka ta. January thla 2020 a hung thar pha pha le piengtharna hi chu ka la ngaituo ve chau ding a nih. Isu la va mamaw naw lawm lawm. Zakai le van ang naw lawm lawm. Isu Zakai chun hmu a nuom a nih. Mi ieng ang am a na tiin Zakai khan Isu hmu a nuom a nih. Zakai kha ei Bible-in record dan chun a hausa hle a tih. Chuong a ni chun kei nek chun a u ngei tina a na. Ka ngaituo la kha hausa hle inla. Tu le tu kei nuna Pathien ram ka hmu ve kui ka hmu dan thei dam ka ti a. Zakai hi khing tieng pang ei ngaituo chun inpak a va um lawm lawm de. Khing tieng pang ei ngaituo chun inpak um tak a nih. Khawvela mimalin amanih, sungkuoin amanih a nei thei, anni hun lai khan a nei thei vawng el thei a nih. Chuong sa khawm chun Isu kuo kha mi ieng ang am a nih tiin hmu a nuom a nih, a tum a nih. Hi taka drugs addict pa le khan chu an van ang naw lawm lawm de. Ka hril nuom hmasa tak el chu hi a nih. Zakaiin Isu a hmu a nuom a, mi ieng ang am a nih, a la hriet naw am a nih ka hriet naw, amiruokchu Isu hmu a nuom a nih. A san chu ei hriet vawng a nih. Isu hmuhai uin hmu sa an nei a nih. Khawvela Pathien lunginsietna darin vawizanin a ṭhen chu officer dam ei na ei hriet vawng a nih. Fa le dawn zawngna kawnga chun mi inhnar a ni tlangpui, ei khawsakna khawm Imphal, Manipur State khawpuia mi a nih. Khawpui Bungtlanga inthawk chun Imphal-a umhai chu kan hung hnar cheu a. Keini neka khawte deu ka hmusitna ni lo, Leisen tlanga inthawk lem chun an inhnar nasa cheu a nih. Hei ngaituo unla, Isu in hmu hmaa in nun le vawisun le Isu in hmu hnunga in nun kha hei buk sin unla, Isu in hmu kha in lawm ka ring a nih. Isu in hmu kha lawm a um a nih. Vawizanin ṭhalai ei um le kha tieng kha lei hrut met inla ṭhalaihai ta ding bik khawma. Vawi khan speaker pakhat ka zui hlak a. Mizorama rawng an bawl lai chanchin a hril a. Chuongchun, Chu an zui hlak pa chu Mission for Christ hmusuoktu Evangelist Lalchungnunga a nih. A ti naw, ni khat chu damnaw va kan ei ti a ti a, kan boss pan Aizawl a damnaw kan kan ta a, kan va fe a. A lo chau khawp el a, line-a iengzat am a nen lo ṭhung a ti chu. Na fe a. Chu lai chun kan va tlung hnung iem an sen hnung khan, Zenor tlip kha hung phone la hei lukham ka tih. Ka lung a muong tak duoin a ti a. Khang khan Zenor tlip kha iem a ni zat puoin an phone-a lukhamin an hei hmangtir a. Ka lung a muong chuong naw ti a, a ṭap zing a. Chu lai chun kan hotupa Pu Lalchungnunga khan a hming kha inhril dal ka ta, Pu, a hming a ko a. Ei Pathien hi zangai thei tak a na. Lunginsietna ho tak a nia. Kum tam tak lo hnawlin i dit lem sum i zawngna. Chuongchun lo ni sien la khawm Pathienin a la ngaidam thei che ṭawngṭaina a ni ka ti. Aw, a ti a. Pu Lal, ṭawngṭai naw rawh, kum tam tak liem ta lai en pawlna kha la theinghil naw ning i ti. I mi pawla Isu ring dinga, Isu hmu dinga i mi fiel lai khan, kei chu Pu Lal, Isu nekin pawisa ka dit lem a. Sumdawng ka ta, ka nuom tak el chu khawvela sum le pai hawa hausak pui a nih, tiin. Chuongchun Burma le Mizoram inkara ringkawl pasari ka phur sie ta ni chu a dek nasa awm. Ringkawl pasari ka sumdawna ka phur sie ṭhak a. Mizorama khawm hrilna chu ṭhenin in hriet ka ring a, hausa pawl a ni maw. A hun lai khan a hming khawm tawite ni, amiruokchu hril dal ka ti ṭha naw zawk. Mizorama hausa pawl a nih a. Ka ti ang nge Isu neka ka dit pawisa chu ka hawa, Mizorama khawmin mi chun a hausa taka an mi hril a nih. Ni khawm chu ka nel thei a nih. Amiruokchu Pu Lal, khawvela ka thaw suol tak el chu Isu neka pawisa ka lo dit ku kha a nih. Pawisa chu ka nei a nih, amiruokchu pawisa hin lungawina a min tlun naw hrim hrim a nih. Thuvar bung 1-a khan thli chu chim zawngin a lo tleh a. Ni lo, aw, Thuhriltu bung 1-a khan hmar hawiin a kir leh a. Tui zawng zawng tuifinriata luang lut a khat chuong lo. Mit chuan a thil hmu a kham lo va. Beng chuan a thil hriat a tlaipui hek lo. Thil zawng zawng hi ninawm mai a nih, sawina siak lo ve. Lal Solomon meuin a lo ti ku kha, kha pa chu khawm an dik a nih. Khawvel thila chu hausa, Isu neka a dit a hau el. A vang lai le a chak lai chun an sir dal thei. Amiruokchu Vellore voi tam an fe a, AIIMS-a voi tam an fe a, a damdawi ding khawvela um naw phei chun beidawng em em. Isu neka a dit le a hmangai pawisa chu hau sien la khawm, a thi ding dawn, a thi ding darkar meua chun kha pawisa le Isu neka a dit a hau khan thlamuongna reng reng a pek thei naw a. Khawvelin a pek thei lo thlamuongna neitu Isu nawla, Isu hmu tum lova, li tum maksan tum lova, an lang theina tlanga Isu thlir tum lo le zawng lo hai hringnun hi beidongna a tawp hlak a nih. Beiseina a ṭhuoi a, a tawpa beidongna chau an hmu suok hlak a nih. A bik takin ṭhalai ti ngei mel deu ka ti. Isu neka ei dit, Isu neka ei thlang hai kuo hin iem a mi pek a? Zakai kuo hausak ve le Solomon e var ve le, hri naw nei mang lo khawpa mi var. A hun laia hausa em em, rangkachak tam zie chu dar sen anga leng ti kha Jerusalem. A hun laia sidar thing vang em em, thing ṭha, tu laia ti kei ti ang deu khawpa neka ṭha lem khawm ni hman. Jeriko phaia theichang tam ang el tam. Hri naw nei mang lo khawpa Pathien special a varna pek le hausakna pek khan iem a zawng? Nuhmei a zawng a hmu nawh. Pawisa a zawng a hmu nawh. Varna a zawng a hmu nawh. Ropuina a zawng a, insukhlimna hun mawi a siem a. Swimming pool a siem a. Nuhmei 700, nuhmei 300. Iengkhawm a hmu naw, tawpa a hmu suok chu thil zawng zawng hi ninawm mai a nih, sawina siak lo ve. Zakai kuoin a va thaw fuk lawm lawm de. A hausa, amiruokchu a hausakna kuo khan ditsa a la nei. Iem a ditsa? Isu a dit a nih. Isu kuo kha mi ieng ang am a na hmu a nuom a. Isu a ditsa kuo kha a va thaw fuk lawm lawm de. Voizanin ei ti angin pawisa ei tasam naw ni thei a. Thimna le varna, Iem ei ti ding, tam tak ei nei a ni thei a, mi ai min za ei kai a ni thei, a ṭha ei kai ding a nih, ka lawmpui. Amiruokchu poimaw tak el chu hi. Khawvela rangkachak po po hi neiin, sum le pai po po neiin, India note hau le in, mi tinin thingrem bit hmang ding neiin la khawm nang le kei Pathien ṭhang loa ei hringnun dangchar sukrena ding hi khawvela um naw a. University-a tu khawma an lan chuk dawk ngai naw a. Amiruokchu hmangaitu Krista a cha um a. Chu Krista chu mi'n a zawng a, a mamaw a, zawng a, Isu hmu a nuom a. Isu le an intuok pha pha le, khawvelin a pek thei lo thlamuongna automatic-in an ni a, an nei ta. Lungawina le an intlawn a. Chu chun harsatna kin kik duk naw sien la khawm an harsatna inthawka Pathien hmangaina le Pathien thumuona an hmang a, chu tuka hlu le poimaw hi khawvela le vana um naw nih. Vawizan hin Isu hi mamaw thar ei tiu ti chu Zakaia nungchang le chungchang inthawkin ei hril nuom hmasa tak a nih. Zakai chu Isu hmu a nuom a nih. Mi ang am a na tiin Isu a zawng a nih. Eini khawma, ei piengthar ta hnung khawma, Isu kuo hi ni tina ei zawng rawp hi a poimaw a nih ti chu ei hril hnung khawm ni sien la, ei hril nuom hmasa a nih. A dawta ka hril nuom nawk chu ama hlak an hnuoi si a. Hi thupui hi kei le kan inhme bim bem ka ti a. Ka ngaituo a, Pu Stephen hai, ka Pu Lalṭhalien hai rawi, Hotupa Muong, Pu Lallien hai rawi hmu phak hi chu ka hmu phak naw ding a nih a. Ka hmang ngir lem hai sien la chu ka umna insawn naw chun, hmu tum ieng angin nei inla khawm, dit ieng ang amani hmu nuom nei inla khawm hmu phak naw hrim hrim ka ti. A tawi hi chu, ei amani tlangrama inzin a ṭangkai. Lungthulien le Leisin karin chun sat ngai naw, fur lai inzin lem chu. Padung sang an kun rak ngai naw a ni chu ei kun taluo ngai lo, ei lawn zet zet el a ṭangkaina tak chu. Tlangram inzinpui dingin a tawi khu ṭhan. Hi lam chung le lam hnuoi kha tlang sang buk kara. Ei ti ding hung invuk mat ta, leipui, a Lusei han fe kawng an ti kha leipui lampui maw. Leipui lampui ang chau kha an lampui le an ngaisak bek bek naw bawk le a ṭul bat a. Thing a lo tlu a, mena ru lo tlu a, tlang sang buk a lo pik khawp el a. Dung sang deu hai kawng na ura an kun lai khan, eini pa tawi ta ding chun kawng nat khawm a ngai le ei fe thap thap el. Chu char chu ni awm hi. Kan tlangval lai khan tieng ka ti ma upa ṭawng. Kan tlangval lai khan kekawr pahni a suok a, pakhat chu elephant pant an ti a. Pakhat chu bell bottom an ti a. Ka la hriet zing, kekawr kan nei ve sun hai khawm kha puon ṭhui thiem kan pan a, puon rawng dangin kan inzawm a, hi taka inthawka par dur el. Kha kha mil tawk ding khan invawng pheikhawk ka nei tuk a. A chunga cycle ni lo tyre si dam, motor tyre si dam kha kan ei kil ti a, nal hi kan inti em ka ngaituo a. Kan lo va nal naw nasa. Dung sang kan nuom tlat leiin feet chanve chu a ngei ngei a tuk a ngai maw. Khang an mi hmu phak khawm ka la hmu phak naw ti pang a na, dung tawi ta ding chun. Dung inzawm a ṭul a nih. Nal nuom chun insang mit kha lo ṭul a. Eini rawi chu ei nun an en ruol ruol ei ke ler khan hmu nghal a na, nal man naw re. Ka pansak nu hi dung tawi tik tek va ki ang el hi na. A thi ta nghe nghe a. Ke tawi maw. Eini chu ei nal hman naw ni, i panthlang pa ti laka kan nal hman naw ni tak el. Kan inchei ve khawm khan ei lu an hmu ruol ruol ei ke ler kan hmu nghal a, hei en chet chet hman ding kha um naw re, an hmu kim nghal naw a ni tir. Chu deu chun Zakai kha keini ang size deu hi ning a ta. Isu hmu a nuom a chu, Isu le a kar kuo khan mipui an tam a, dung insang deu deu an tam tlat leiin Isu a hmu phak naw a nih. A var ngei thaw dan ding a zawng ta a. Ei hriet angin theichang ler a va lawn a nih. Ei dit nawk chu Zakaiin Isu a hmu a nuom a. Khang ringawt khan a hmu thei naw a, maksan a nei a ṭul a nih. A maksan dinghai kha dung insanghai kuo kha an na. Chuong ang deu chun ringtuhai kuo hi ni tin tinin Isu le ei kara mi hlitu insang deu deu. Pathien hrietna dinga hluotu, Korinth a hril ang el khan, nang le kei ei dit zawng le ei chak zawng tama tam kui ni tinin an mi hli khup a. Ei man uma hienga ei um hmun insawn lo chun Isu kui hmu nuom ieng angin la khawm an hmu thei naw lo ni zing a. Tam tak lem chun revival ei dawng laia ei hmu bak kha, annawleh ei piengthar ṭan laia ei hmu bak kha Isu ei hmu ta naw hi lam ni ti ding. Isu ei hmu inkhar taluo a. Isu ei hmu inkhar taluo e. Leiin sukmang ei hau ta a. Tam tak lem chun ei sandamna khawm ei ring hla thut thut an naw. Kemna a. En pawlpui tam tak el chu piengtharna indik taka piengthar ni si. Amiruokchu Isu le an kara hlitu lo tam taluo ta. Isu hmel an lo hmu inkhar taluo leia an sandamna ring hla rum ruma a ruka lo beidawng iengzat am a ni an um a. Hril ta mei mei la, tu kha chu pastor pa khatin a hmung kei tho a. A veng le a hming a kohran hril naw ta. Zanlai hung kei tho chu ka nuom a. Kan phalam si a ka beidawng a nih, pastor pa. Lunginsiet takin counselling a bula inthokin mi neipui la a rukin, a ti a. Ina inthokin kan suok a, Khonoma pastor pa le counselling kan nei chu a um a, ka va lunginsiet lawm lawm de. Ama khawm kha Isu hmel a lo hmu inkhar ta. Chu zan chun, kha zan khan, nupui nau pumin an lam an hallelujah an chawm dup dup a ni awm a na, lengkhawm an nei a. A ngaituo ngaituo le kei khu hi a hminga pastor ve. Hi ngai fa fawm zawng ni tina inhlaw fawm. Hi ngai ni manan hlimpui. Kei chu a hmingin hlaw ka nei a, fa fawm zawng ngai taluo loin kohranhai zarin ka dam a. Kei a hmingin pastor ka na, Bible khawm a ni nekin kan chuk a. Chu chun master degree nei lem a khawm. Kei ngaituo a, kei ka nun kui an dik naw ning a ti, tiin. Ka ngaituona hung lut a, zan khawpa ni siem ka khawm kan siem naw a. Kei tho ding chen ka hung hlak a, kan phalam si a ti chu lungsiet a va um lawm lawm de. Ka hril nuom um an si. Pastor ei nina ngawt hin Isu hmel an hmu thei chuong de. Kohran ṭhuoitu ei nina ngawt hin Isu hmel an hmu thei chuong de naw. In hmaa ei lo hlimna le lawmna ngawt el kha ring zing chi a ni naw, sandamna chu chatuona ding a nih, ring tlak a nih. Amiruokchu ringtuhai kui ei poimaw em em el chu ni tina Isu kui an lakna tlanga, Isu hmu theina tlanga mi hlituhai ei mihriem hluihai maksan a, Zakai anga ei umna insawn pei a, Isu hmel ei hmu thar zing hi a va poimaw lawm lawm de. A pastor pa khan Isu hmel a lo hmu inkhar taluo ta. Rawng a bawl a. Taitua nupui pakhat. Pastor pa, kei chu kan pastor pa kum khat a mi biel ta, kan khawm pei ta naw tia. Iem a na khawm pei naw na ka si. A thil dang a ni naw. Voi khat a hung na sermon kha pangngai ngat ngat a hung hril a. Ka ngai pei ta naw tia. Chu chu pastor hai ka ngirhmun a nih. Maw kei khawm ka ni tia. Chu pastor counselling ka neipui khawm chu Pathien lunginsietna zar. Darkar tam inpawl a ngai le. Ringhlana suola ṭhuoi lutin lo um a. Chu chun Pathien le an kar kha a lo inhnawk taluo ta. Ṭap pumin ngaidamin niin thupha chawiin. Chu ni la la chun Pathien lunginsietna zarin thlarau malsawmna ropui tak el a dawng a. Ka va lawmpui lawm lawm, a va lawm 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 de. Isu kui piengtharna a bula ei hmu kha hun tawp a nih. Sandam ni naw ngei ti ka tina a ni de naw, voi khat pieng a hun tawp a bo thei naw. Ei hriet seng. Nisienlakhawm kalchawi nuna ding van ei tlung hmain van a famkimin ei hmu ding a nih a. Khawvela inzin sungin ni tina Isu ei hmu thar pei kui a ṭul a nih. Ni tina Isu hmutuhai Isu chu an hmu mawi deu deu a. Isu a ropui deu deu a, an ropui dang a tlawm deu deu a. Isu a mawi deu deu a, mawi dang a tlawm deu deu a, chawi deu deu a, khawvel a hlat deu deu a. Khawvel an thlirna mit a thim deu deu a. Van an thlirna mit a fie deu deu a. Isu hmel harsatna hmuna khawm ropuina hmel an hmu a. A lungngaina le natna khawma meu khawm lawmthu an hril thei a. Chu nun chu a nih Isu hmu tumhai in an hmu ding le an dawng ding chu. A va ṭha lawm lawm de. Tharo voi zan hin. Isu hmel mi hlietuhai po po kha maksan ei ta, an lalna tlanga Isu zawng thar ei tiu. Isu kuom hmu tum thar ei tiu. Thar ei tiu ti chu kohranhai Pathienin a mi fiel a nih. Chun pakhat ka la hril nuom nawk chu, Zakai kha Isu chu a hmu nuom ngei a, mi tam tak le en ang hmel a nih. Chu chun tam tak chu ei tawp a nih. Chuongchun a tlan kal a, en dingin theichang lera a lawn a, chu lampui chu a hung hraw ding a ni leiin a ti. Zakai khan pawng a puiin mipui kha maksan el nawh. Isu hungna ding lampui ngei khu kha ni Zakai a lo umna khu kha. A va poimaw lawm lawm de. Isu hung ngei ngeina ding, Isu hmu thei ngei ngeina ding lampui khu khan Zakai chun Isu a lo chang. A poimaw a nih. Isu hmu ei nuom a, Isu kuom biek ei nuom a nih. Ei biek dan tlangpui el chu Isu hung nawna lampui ni tlangpui a nih. Ti ro, hei ngaituo sin ta u. Taksa rama ei inhawi theina ding a, Isu ei biek mei mei a. Hausakna hi kan ni, keini kum tam tak Lalpa hausakna chu mi harsa deuhai ṭhangpui thei ka ta, chuong khan ka ti a, Isu kuoma ka beiseina kuom an sang a nih. Amiruokchu Lalpan a mi dawnna chu vawisun ni chen ka ṭawngṭaina kuo kha an dik tlat naw leiin, kha lampui khan kei a ropuina ding le kei chawimawi ka nina ding lampuia inthokin Isu kan channa kha kan chan fuk naw rawp hlak a lo nih. Zakai chun ni lovin, Isu hungna ding lampui a hriet a, chutaka chun Isu hmu a tum a. Isu a lo chan ang khan nei rengin Isu khawlai hmuna a suok hlak a. Khawlai Isu kuo hi a fe hlak a, ieng lampui am a hraw hlak. Isu kuo naw, a ropuina ding lampui naw chun nang le kei inchan suok mei mei naw am a nih. Ei ropuina ding le Isu neka ei hming ṭhatna ding, Isu neka ei ropuina ding, Isu neka ei mawina ding lampuia Isu kuo ringtuhai inchan a, chu tlanga inthok chun Isu kuo kha inchan suok naw rawp hlak a nih. Chu chu ni lovin, Isu ropuina ding le chawimawi nina dingin, nang le kei chu lampuia inthok chun inchan inla, Isu kuo inchan suok ei ta, Isu kuo ei hmu rawp ding a lo nih. Pathien lunginsietna zarin hmun pakhata counselling kan nei a. Hril ta mei mei a, poi chuong naw a, khawtlang hriet an tho a, hming ka hriet naw, ka hril naw ding a na. A khaw hming khom ka hril naw ding a na. A mi hnam em em a. Suna nu pakhat kan counselling-na hung ṭhang a. An kohranhaiin an beisei ta si kan hre a, tho lum ta naw, ṭhungna se zal pung a. Ṭhungna se khan a zal pung a, tho rawh ti khom khan a inneitu ni si a, tho nuom tlat naw a, thuneina insu hun bawk si. Ṭawngṭaina an nei ta a, a ruolin a hawnin, ruolhai. Chutaka chun counselling a poi dingin ka hril a, a khaw hming ka hril naw, ama ka hril naw bawk le poi chuong naw, khawtlang chun an hriet tho a. Poi dal naw se. Counselling kan nei ta a, Pathienin sin a thaw ta a, Isu hmu nuom an ta. Pathien zar chauin a hung hmu ta a, a va danglam ta lawm lawm. Ṭhungna iemani chena chun hung ṭhung ta, ṭhungna inthokin a tla tawp a, ṭhung an ta la. Ip reng a nei ta, a tlan suok a, kei tuolthat nu, nau sukthlak nu, khawtlangin in tir tak nu kha vawizanin Isun a min zapui naw, mi hmangai em lei. Vawizanin Isu le kan intuok an ta, hre ro, tiin. Khek a lawm ta lo a, pilvut an ta la. Zan khawvarin an khawtlanga thu hril a, tuin am thu hril rawh an ti a. Tuin am i nau sukthlak hril rawh an ti a, a tiin um der. Amiruokchu Isu a hmu a, chu rama inthok chun a suolzie an hmu chieng a. A suolzie an hmu chieng el chau ni loin, Pathien hmangaina le lunginsietna a hmu chieng nawk zuol a. Ip ding a ip thei ta naw a, tirdak umna hmu ruol ruol Pathien ngaidamna ropui tak a chang a, a hmu a, a tangin sampui ang deu khan. Nang le kei kuo hin, Isu hungna ding lampuia ei lo inchan fuk pha pa chun Isu kuo en hmu dingin en tuokpui ding a nih. Zakai nuna khan sui pei ta, ka hril nuom nawk chu hi hin, ei ti dan kher kher hi Isu lampui a ni naw. Ei ti dan kher kher ei, Isu ei lo inchang hlak nana. Ei ti dan kher kher, ei nuom dan chin char, ei ti dan chin char, ei chan ngam chin char hi ben la, ama hla tieng pang kha ei ngaituo a, ei pek tam ni sin la khawm Isu le en chu ama hla ni aw. Meithai nu thawlawm pek khan ama hla kha a um der naw le Isu lawm a nih. Eini ruok chu ama hla ei hau a, a bang naw ei hau taluo a. Ei ti dan chin char, ei phal chin char, ei lungrila lang dan chin char a Pathien thupha hma khan an lang tawk charna rama chu lampui an tawk chun Isu en chan a. En chan sawt ta ve le tam tak en saw Isu hmel hmu loin thil dang hmel ei hmu nawk hlak a nih. Vawizan hin Zakai angin Isu hmel ei hmu ding a ni chun nang le kei ei ti chin maksan ei ta. Isu ti ropuina ding le Isu ti dan chin lampuia lo inchang ngam ei ta, ei chan der ding le ei hming a sie ding le ei bo der ding ni sin la, chu lampuia inchangtuhai Isu an inchan suok hlak a, an insir ngai naw nih. Isu inchan suok hi sakhi inchan suok mei mei khawm an hoi na en thin a ni aw. Voi khat chu sazuk kan chan suok a, ka pu Lalṭhalien hi sapel mi tak el a na, pasalṭha ve tak el a na. Isu an chan a ni lo, i man chan suok ding ka hril naw. Kei khawm sazuk kan chan suok a, ma ngai sahu ka nei ding a na. Kei chu hen si ṭhang ka ti, chau mi ti ta lu mi ti. Kan veng pa pakhat chu bu nghakin kan ṭhui a, Burma rama, Zangdung an ti kan. Sazuk chal te an chan suok a, hmu nuom taluo, kap naw der. A nuomna chin char khan inngir tir a tum a, a ngir lai taka kap a tum a. A ki khawm hieng chen vel hin ta ti. Hi tleirawl nana na bu nghak a inṭhui ku kha. Kha khan a tin zila inngir tir a tum ta ta, ei hril chu a hna em em ve le maw um a, kawl a um a, ti ka ti, sapel mi ni naw a chu. A hril an hoi thaw lai hril ka ti. Kawl tak chu lo ṭhung ve a. Kha ngaw khan kawl pek deu khan. Kha kawl a khan hung zat zat a. Inngir tir ka tum a tin na. Inngir tir a tum a, a ngir hma khan kapna chang a hriet naw, en liem der. Maw. Sakhi an chan suok dam, sazuk an chan suok dam chu an hoi ri, aw, en thim dur dur el a nih. Sahu ei nei a tam tak el chun. Kapna chang khawm hre lo hiel khawpin an lawm a nih. Chu neka ropui Isu inchan suoktuhai chun va lawm awm de. Hale, vawizan hin eini khawm ei rengin Isu kuo ei dit chin a ni lovin. Ama lampui rawp pangngaia. Tlawmna tlanga, tlawmna hmuna, tlawmna lampuia ei bo mang der ngamna hmuna. Chu hmuna Isu en chan phawt chun hmu thar ngei ngei ei ta. Isu hmutuhai hmusan nei ni a va ṭha lawm lawm de, iem an hmusan. Ti ku kha a ni ṭha em em el chu. Zakai chu ngir a, Lalpa kuoma chun, ngai ta Lalpa, ka sum zat le pasai kuoma pêng ka ta. Tu chung khawm thil iengkhawm lo hlep ru ka ni chu a lehlin thung nawk ka tih. Isun thaw rawh ti ngai naw reng reng, aman hmu zung zung a. Tu ṭhat nawna khawm a hmu ta naw, ama ṭhat nawna inrem naw ro ti inla khawm. Nupa khawm insel a. A nupa kher naw khawm. Ka thiem naw nei ti pha pha, misuol ve ve inrem nawna um ngai. Kohran khawm inrem nawna hi thil dang ni lova, a ṭha ruol um khawm ei na. A ṭha ruol um khawm an rem ngai naw, suol ruol um khawm ei ni pha pha le. Ei suolna hi Pathien ka Isu an thawk naw chun ei hmu thei si naw. Zakai pui a suol awm ve le, amani ka hriet seng naw. Hlep ru la khawm ni mei ti a hausa. Zakai pui mi ta lak pek ding ngawta ngaituona sawl em em a lo siem khawm khan el thei. Amiruokchu Isu a hmu khan hmusan ei a. Lak pek ding ngawta en mihai kuo kha pasie a hmangai ta a, a sum zat ve pasie kuoma pek nuom hi ni. Mani hmasielna a bo va, ama dam naw sienla khawm. Ama na a midang an damna dingin chun na ta poi ti ta naw, ama an chan vawng sienla khawm poi a ti ta naw. Nei nei naw la khawm poi a ti ta der naw, a bula um an hoi ta awm de. Tam tak el sei piengthar ta hnung khawma, nang le kei hmasielna kuo hi a tam taluo leiin ei bula mi um mi hoi an ti ngai naw a. A ṭha ṭha midang ei pek phal naw, ei ni nei nei vawng a. A ṭha naw ei sem phal. Ṭawka ei nun kuo hi a keng tlawm taluo, ei puon in pui a chin taluo a. Mani khawm ei keng naw vang khawmin puon in ei nei hlak a nih. Zakai angin vawizanin kohrana Isu hmu thar ei ta. A hungna ding lampui Zakai an chan fuk ang khan Isu hungna lampui dinga chu hmuna inthok chun Isu inchan thar ei ta. Chu chun Isu inchan suok ei ta. Chutaka chun Zakai kuoin a nun a lo danglam angin nang le kei kuo ei danglam ding a nih. Paulan Philemon chang 11 lai khan, in hma khan i ta dingin a ṭangkai naw a, Onesima chungchang. Turuok hi chun nang le kei ta dingin a ṭangkai, ieng leiin Isu a hmu naw. Vawizanin Isu hmu hi ei rengin tum thar ei tiu. A tawp taka dingin a hlitu bawk kha kei hril nuom naw se. Paulan Philippi lekhathawn khan hnung tienga thil um chu theinghilin, chun ka suktawp ding a nih. Hma tienga thil um chu banin, tiin a hril. Hnung tienga thil um kuo hi Isu hlitu a ni thei. Kei khawm kuo hi ka hlawsam zing zingna san chu Pathien malsawmna ka dong ve chite kuo kha ka sung hlak a. Counselling-na khawm ni raw se, keima khawm ni raw se. Hlawsama kan lawi rawpna le Pathienin sandam a nuom em em a, sandam thei nawna tam tak el chu hnung tienga thil um kuo kha an lien taluo kha khan a mi lien. A Pathien dawn lovin kha kuo kha ka ring ta hlak a. A Pathien bel lovin thaw naw tlal naw manin ka tina ram pek khan Pathien a muolpho ka muolpho a. Mi tam tak ei sandam lovin an inlawi hlak a nih. Chuongchun nang le kei khawm hnung tienga thil um kuo hi a mi hlitu a ni rawp hlak a nih. Ei sawl ta, ei la sawl peina ding an puong zut zut a. Ka thaw rawn ta a ni tak luo a, ei thaw rawn ta, ei pha, ei maksan chin chau ei thlir pha pha chun ei thaw nasa taluo ta a, ei lo sawl taluo ta a, hma tienga thil um kuo kha ni lova, hnung tienga thil um chau ringtu a hmu pha pha le leave a lak a chawl nghal a. Chu thil chun Isu le an kar a hli nghal a. Chu chun chu thil chun a tung a suk hnuoia hmu phak ram nei ta lovin. A chu chun ringtu kha um pal thei ni ei reng el hin. Ka lei chawina, ei lo hlawtlingna dam, ei lo sawlna dam, Pathien ram ta ding ei lo pekna le ro ei bawlna, ei lo hlawtlingna ei po po chan kha inthlir a, hnung tieng chau innga a ni chun Isu hmel ei hmu khat ta ding tina a nih. Chu chu ni lovin, Paula hnung tienga mi ni lovin, hma tienga mi char a thlir a. A lampui kuo kha lo raw la ta sienla khawm a fena ding tieng kha hmabak a la tam em em, Paula a chawl thei naw angin. Tekina, Imphal a inthokin Shillong ei fe ding ni sien, ke ngatin Mao tlung inla. Sawl ta hoi ti ti kein Mao, a naw le Senapati ti nge ti. Senapati tlung inla sawl ta hoi ti. Hma tieng thlir lo, hnung tieng chau thlir la chu ei va sawl awm de, ei ke khawm na ta hoi ti ti. Fe pei um ta naw ti. Amiruokchu Imphal tieng chau ni loin Shillong tienga lampui tieng hei thlir inla, Imphal le Senapati inkar le, Senapati le Shillong inkar chu a la hlat lei si a. Chu chun hnung tienga mi ni lo, hma tienga mi lem khan ei sawl sa sa khawma a mi hnuk fe ding, a mi hnuk ding a nih. Chuongchun ringtuhai kuo hnung tienga thil umhai kuo hin a mi hli rawp a, Isu le ei kara dung insang deu deu an ngir hlak leiin ei chawl a, Isu hmel inhmu naw rawp a nih. Ei rengin vawizanin Zakai angin ei dung suktawitu lo um ta sienla khawm vawizanin chuonga chu maksan ei ta, Isun lampui a thawna ding hmuna Isu hmu tumin vawizanin ngaituona thar nei ei tiu. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭai. Lalpa, i zangaina kutin mi la chel a, i hmangaina kan la chang a, lawmthu kan hril che a nih. Program ṭha tak el i mi buotsai pek a, kan lawm a, lawmthu kan hril che. Imphal kohran vawisun ni chena Lalpa, i lallukhumhai, i lallukhum ni dinga intlar dinga ngaituona an la nei pei leiin kan lawm a, lawmthu kan hril che a nih. An rim em em tak hnung khawma i rama thaw ding an la nei a, thaw dinga thutlukna an la nei rawp lei khawma lawmthu kan hril che a nih. An inpekna i malsawm thar la, i ropui ta lang ni ding le Krista lallukhum an lo ni rawp ta hlak ang a. Hma tienga Krista lallukhum sukmawitu an ni pei theina ding kohran member tin mi kan thar pek dingin kan ngen che. Zakai chungchang an thawngin thiem naw le chau tak ni inla khawm, Lalpa, ringtu nuna dinga poimaw nia kan hriet kan ei hril zo ta, lawmthu kan hril che. Kan hril ang taka Isu na thaw ding lampui an thawk a. Kan ti dan chin khela, nangma ti dan chu hmun an thawk ngei a, Lalpa nangma kan chang che a, i thu kan zawng theina dinga, i thu hrila um le ngaithlak a um kha mi sukhring pek seng dingin, Sandamtu Isu hming chunga chu kan hni che. Amen. Amen.